Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid," artinya, kami lebih hampir kepadanya manusia daripada urat-urat leher. Maksudnya pula Allah ini parak banar lawan kita. Di mana haja kita berada, di situ ada Allah. Pian di Samarinda ada Allah, di Banjar ada Allah, di Kandangan ada Allah, di Babirik ada Allah. Semua kita di mana haja kita berada, diyakini Allah melihat, melihat, mengetahui apa nang kita kerjakan. Lalu ngapa kembalinya, Bu? Jangan berbuat maksiat, takutan. Takutan bukan lawan manusia, tapi Allah ngitu nang melihat. Lalu bila kita tahu Allah ngitu melihat, sedikit pun hilang pula takutan banar. Takutan kada puasa, takutan kada sembahyang, takutan kada nuntut ilmu. Kenapa? Karena mana ngitu kewajiban, lain nang sunat-sunat. Mun ditinggal-tinggal mula kakurang labih, tapi nang baiknya dibuati jua sakira menjadikan ibadah. Sama pian di sini jua duduk tatap menuntut ilmu, bagus jua baubah-ubah. Ngapa buktinya, Bu? Tandanya orang menuntut ilmu. Banu duduk di mula di pinggir, banu di tangah, banu di siga, banu di buncu. Berarti apa itu bagus pula baalih-alih itu tandanya bukti bahwa orang tu menuntut, buktinya maksudnya, Bu, jadi ibadah baalih-alih. Sama kaya kita sembahyang jua. Bila sembahyang wajib sudah tuntung handak manyunat, mun kawa baalih dapat pahala sunat, dialih sedikit barang baalih. Bila pian begenap, kada papa jua pang, cuma bagus dialih dapat pahala sunat, tandanya mambidakan antara nang wajib lawan nang sunat. Ngarti kalu, Bu lah? Umpamanya pian besembahyang juhur, sakalinya handak manyunat, baalih sedikit biar nang sada dua jari ha, sekilan kah. Karena bepaling pulang. Amun pian begenap pang, Bu, kada papa ya, Bu lah. Maksudnya kada dilarangan jua pang, cuma sekira dapat pahala sunat, jadi pahala sunat, jadi ibadah, mambuktiakan bahwa nang wajib, ngini nang wajib, ngini nang sunat. Kami lebih hampir, ujar Allah, kepadanya manusia daripada urat lehernya. Pada pandangan ahli syuhud, pada pandangan urang nang ahli, nang penyaksian atawa ahli ibadah. Jadi bila kita sudah tahu ini Allah lebih dekat daripada kita, kita banyaki takutan. Takut lawan Allah. Yang hampir, iya, iya, hampir itu adalah zatnya. Dan bagi orang yang masih terdinding bahwa yang hampir itu ialah pengetahuannya, kekuasaannya Allah, pemeliharaannya Allah, dia sebagian daripada semua itu Maha Suci Tuhan daripada bertempat dan bersatu. Maksudnya Allah itu pula kada bertempat, di mana-mana ada. Muhitun, meliputi semuanya. Jadi Allah itu di mana-mana aja ada. Di Banjar ada, di Kandangan ada. Jadi Allah itu di mana-mana aja ada. Kaifa yatasawwaru ayyahjubuhu syai'un walaulahu lamakana wujuhu kulli syai'in. Bagaimana tarupa bahwasanya sesuatu dapat mendindingnya Allah? Jika tidak, ya niscaya tak ada pula tiap-tiap sesuatu. Jadi di mana aja ada sesuatu, di situ adanya Allah. Di mana aja pula, mau di mana bertempat barang apa kah, di situ ada kekuatan-kekuatan Allah atawa ulahan Allah atawa kekuasaan daripada Allah. Bila pian kawa mamakai ngitu, termasuk jua pakaian para wali. Para orang aulia-aulia mamakai kaya ngitu pang, apa haja nang inya bergerak, apa nang inya berangkat, semuanya Allah nang memperbuatnya. Ma, nang kebaikannya pula, umpamanya kaya sembahyang, perbuatan Allah, kebaikan-kebaikan. Ya ajaban kaifa yajharul wujudu bil adami. Sungguh hiran, bagaimana tampak yang ada pada yang tiada. Bagaimana pula sesungguhnya hiran, bagaimana tampak yang ada pada yang tiada. Bagusnya nampak di situ Allah itu ada, bukan kadada. Am kaifa yusbutul hadisu ma'a man lahu wasful qidami, artinya, atau bagaimana tetap yang baharu beserta orang yang bersifat kadim. Kadim pula barang yang tak ada tiada menjadikan dalil atas yang ada, atau sesuatu yang baharu tak dapat tiada beserta orang yang bersifat daripada kadim. Inilah pandangan daripada ahli-ahli syuhud, artinya ahli nang sampai kepada Allah. Ma taraka minal jahli syai'an min arada ka ayyuhdisa fil waqti ghaira ma azharahu Allahu bih, artinya, tidak meninggalkan daripada jahil akan sesuatu oleh orang yang menghendaki bahwa terjadinya sesuatu pada waktu yang tidak dijahirkan Allah padanya. Maksudnya, Bu, tidak meninggalkan daripada jahil akan sesuatu. Jadi, bila orang jahil tu kebanyakannya pula kada percaya. Nang kaya rejeki, maka nang kada percayanya pada rejeki itu dasar Allah nang mamatiakan kita, nang mahidupakan kita, semuanya itu Allah nang sudah maatur. Amun sudah cirinya urangnya bila sudah maninggal, walaupun diubati kaya ngapa kada mau ampih-ampih. Kaya apa ja pian ubati kada mau sembuh, umurnya sudah parak habis. Nah, sudah maksudnya bila diubati jangan handak bagus, bertambah lagi penyakitnya. Nah, itu berarti sudah dasar umurnya sudah parak habis. Tidaklah meninggalkan daripada jahil akan sesuatu oleh orang yang menghendaki bahwa terjadinya sesuatu pada waktu yang tidak dijahirkannya Allah padanya sesuatu. Apabila Allah menempatkan seseorang hamba daripada ahwal, daripada kelakuan dirinya yang tidak tercela pada syarak, hendaklah ia bertetap dan memperbaiki adabnya. Maksudnya Allah mahandaki pian pulang kabaikan, handaklah tatap mamparbaiki adab pulang. Adab pulang, artinya memperbaiki daripada adab. Adab membaca Quran apa, Bu? Ya, mahadap kiblat. Nah, itu bagus pulang. Baapik, jangan pina badungkung-dungkung. Nah, itu adab. Jangan nyaring tu, Bu. Nyaring tu boleh-boleh aja, boleh. Kada apa-apa nyaring-nyaring tu, asal niatnya aja bapandir lawan Allah rasanya. Boleh-boleh kita membaca Quran tu pan nyaring, gamat, terserah aja. Nyaring tu ngapa? Mensyukuri suara nang bagus-bagus. Nah, itu kada apa-apa. Bila orang kaya orang mangaji lagi mangancang. Mangancang pula kada apa-apa, itu niatnya ngapa? Mensyukuri pemberi Allah suara bagus. Niatnya bapandir lawan Allah karena mana Al-Quran ini sebagian daripada perkataan Allah. Nah, itu termasuk bagus pula, artinya beadab lawan Quran, membawa apik-apik. Jangan tak ke bawah pula. Apabila Allah menempatkan seseorang hamba daripada ahwal ini yang tidak tercela pada syarak, hendaklah ia bertetap dan memperbaiki adab tadi, Bu, memperbaiki. Cuma jika kita membaca Quran pang kada madap kiblat, kada apa-apa jua, cuma nang beadab, mabagus membaca menghadap kiblat dapat pula pahala. Bagus buat diasuh, kada apa jua. Kada apa diasuh itu tandanya mula sayang. Makanya niat kita sayang, asuh kah Al-Quran atau diandak ayo badampar kaya ngini kah, bagus jua mula. Baca Quran tuh bari dampar bagus, bakai bantal bagus, kada apa-apa ngitu asal niat hatinya apa? Menghormati perkataan daripada Allah. Maka sebagian mula bila Allah berfirman andaknya di Al-Quran tuh. Makanya bila pian membaca Quran semua ulun pasan sudah niatakan hati ini bapandir lawan Allah. Bila membaca salawat mengagungkan Rasulullah, bila pian berzikir membesarkan daripada Allah. Hendaklah mula ia seseorang bertetap dan memperbaiki adab dan berusaha untuk mengakalinya serta rida ia dengan yang ditetapkannya itu. Maksudnya rida mula walaupun kadang-kadang mula kita ni bisa jua baca Quran tu asa muyak. Cuma ngaran Allah, suruhan daripada Allah, rida ketentuan Allah. Sama kaya sembahyang, kaya nuntut ilmu, banyak bu, mau beda kadang-kadang cuma Allah nang manyuruh, tetap kita rida. Cakanya nang manyuruh ngitu iblis atau manusia, kita kada kerjakan. Ini suruhan daripada Allah. Ngapa bu kita kerjakan walaupun berat? Walaupun berat, kita tetap kita kerjakan. Kenapa? Nang manyuruh ni Allah, bukan sembarang daripada manusia. Maksudnya lebih daripada makhluk. Makhluk aja buah ciptaan Allah kaya gunung, langit, bumi, barang berataan, pian berataan, itu termasuk adalah ulahan, biasanya ciptaan Allah menciptakan manusia nang lebih baik daripada binatang. Arti binatang apa buat termasuk kaya kucing, kera, kerbau, babi, anjing, bagus manusia rupanya. Walaupun manusia itu pula kada tapi bagus, tapi dibandingkan lawan binatang, lebih bagus manusia. Allah menciptakan nang lebih bagus. Makanya kita ini bu diberi dua, akal lawan nafsu. Kalau binatang itu diberi nafsu, akal kadada. Kalau malaikat diberi pula akal, nafsu kadada. Makanya malaikat tu nya kada bebini, kada belaki. Inya anu, diberi akal, nafsu kadada. Ada binatang, lamun binatang tu pengerti kucing, hayam, itu pula diberi nafsu, akal kadada. Makan ngapa kayanya, makan iwak urang kah, makan beras urang kah, makan ngapa kayanya kada bedosa kada. Pian nang mamukul, nah pian pulang menjadikan kada rida ngitu ngarannya. Nah, ngitu pula inya kada apa-apa. Ada manusia diberi keduanya, akal diberi, nafsu diberi. Akal bisa memikirakan, oh, urang tu maninggal anumnya, kaina kaya apa kah jua aku. Itu memikirakan akal. Bagusnya gitu, Bu. Apa, Bu? Bila kucing tu mula bahira, itu diambil ai, sabar ai, bila amun pina kada katuju, angkat kucingnya, atar ka pasar. Nah, bagus kalau, Bu. Jauhnya di pian bagus, di situ banyak makanan. Amun pian nya bisa kaya itu, kucing ni bilanya pian magin takurung di rumah, pian kunci pas bahira di rumah. Tapi ngapa bila samuyak ambil atar ka pasar, upahakan lawan siapakah pian roko maangkat. Umpamanya asal maatarnya di urang banyak makanan, jangan di padang ajakan nang makanan kadada, habis mati am inya, kasian pulang. Munnya mati tarumpak kandaraan, kan kada berisiko kita, kita maatar nang bagus, masalah urang tarumpak-rumpak tu urusan urang pulang itu. Nang penting kita sudah bagus. Ya, diatar. Ya, bulik gitu tuh kadang-kadang maatar karupakan kalau pina patuh inya, jauhi sedikit. Kawa malam bila maatar sekira jangan bulik. Bulih ai pian bulik itu pian kada katuju lawan kucing ya diatar, cuma jangan dilapari. Jangan dikurung. Nang bedosa itu bila mangurung kucing, diberi makani kada. Nah, itu nang mahayakan. Jadi, amun kita ada bisian kucing, makanilah bila seadanya. Bila kita samuyak jua tu, hira haja pian ke lampu. Bahira di rumah ini, lalu angkat atar ka pasar. Itu pula. Handaklah ia bertetap dan memperbaiki adabnya dan berusaha untuk mengakalinya serta rida ia dengan yang ditetapkan Allah itu. Hingga jika Allah menghendaki, Dialah yang akan memindahkan kepada makam yang lainnya. Kita ini kadang-kadang belum berpindah-pindah, ada makam derajat nang bagus, ada lagi nang lebih tinggi. Makanya derajat manusia ini kada sama. Hati kada sama, amal kada sama, kekayaan kada sama, kemiskinan pun kada sama, rupa pun kada sama, paling mirip. Anu tu ja mirip mamanya Amat kalinya. Nah, ngitu bula. Tapi nang kada bulih ya tadi, saurang ini belakang iya pas parcis kaya abahku. Nah, jangan ngitu. Saurang ni belakang pas parcis kaya mamaku, mun kawa jangan disasamaakan. Nah, lainakan, oh, lain mamaku ni jauh belakang lain, belakang lain ni jangan jua disambat bagus belakang mamaku, singgung pulang nang saikung. Bagus haja hitungannya manusia ni sebaik-baik makhluk Allah ciptakan. Bagus kalu, Bu? Baik, bagus. Bula artinya tandanya bersyukur. Bila bersyukur kena ditambahiakan. Tapi bila ingkar, ajab ngitu amat pedih. Jika ia berusaha pulang, Bu, akan berpindah sendiri adalah ia kekurangan daripada adab terhadap Tuhan dan ia jahil dengan kebesarannya Allah. Ini bisa kadang-kadang bula pian ni usaha kada cucuk. Artinya, aku ja mun manyaluh ai amun bahuma banih uma banyak kulihi. Tapi sumangka harus kami orang dimakan tikus haja. Ah, berarti pian banih. Ada jua urang bilang, aku ja bilanya sumangka ikam bilang kada kaputikan banyak. Tapi mun banih, oh, tikus mantuk. Ah, berarti kada kamauannya. Cuma tetap aja bula, cuma jangan sakali haja. Sawat pa 5 tahun kada bahujung-hujung, berarti kada kamauannya pian. Diubah berarti usaha ada. Makanya tangan-tangan, rejeki pian itu kelebihan tu masing-masing. Mun aku ja beulah wadai ngini asa kada bisa. Mun sidin lihai, nah, kalihayan manusia kada sama, kabisaan kada sama, ibadah pun kada sama. Ada nang rajin, ada penyadang, ada nang pina kulir. Cuma mun kawa nang wajibnya barang dulu tunaiakan. Masalah sunat itu tambahan tasarah pian haja. Jadi bila nang baiknya tambahi jua, Bu. Kanapa? Karena mana ngitu kabaikan. Iban timbang bapandir kada kakaruan, baik bajikir. Jadi timbang nang kada bafaedah, baik membaca Quran. Itu ngarannya orang nang ciri-ciri orang nang bagus. Nah, ciri-ciri orang nang kada bagus napa? Lihat langgar tu pina panasnya, duduk sedikit handak baugah. Masjid duduk handak baugah, kapanasan. Nah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung handak mamparapas sabukah. Duduk dulu bawirid dulu, tunggu. Ngapa kah? Sekira ada, kecuali aur banar. Tatapasan kah pina bahamburan. Wah, bula angin kah pina ribut. Bisa mun nang kada ngapa bagana satumat menghadang, menghadap Allah. Ya Allah, tarima ibadah ulun. Ulun baibadah kada kaya urang alim, kada bisa. Ngini gin caka jangan pian manulungi kada kawa baibadah, ya Allah. Ampuniakan, ya Allah, tarima ibadah ulun. Nah, itu bula kata-katanya bagus. Masalah ini sudah ada disebutkan oleh musannif pada permulaan di kitab ini. Ngapa perkataan musannif, Bu? Ihalatuka tukal amalu ala wujudil faragi min ru'natin nafsi, artinya. Ujar musannif berkata, memindahnya engkau akan amal atas adanya waktu yang lapang. Maksudnya, Bu, amun tampulu lapang, capati baamal banyak-banyak, mamindah. Tapi bila kada lapang kena, nah, tampulu mukul aur lagi nah, dikit dulu. Tapi mun lapang, ya banyak kita. Bila ja pian lapang, magrib ka isya tu, Bu, putungan pina kaya lapang situ. Anak kada mangganggu, makan sudah imbah anu tadi. Makanya nang bagus tu bula makan ya siang hari pang pada malam. Kenapa? Kadang-kadang malam tu pulang bisa jadi penyakit amun talujuh malam jar. Bisa jua pulang mun nang kaya imbah magrib nang biasa tu sadang, maksudnya nang kaya jam 12 diamalakan, nang itu bisa jadi penyakit jua, Bu. Bujur pang penyakit tu Allah nang mandatangkan, cuma syariatnya kita nang bagus tu pula siang hari makan. Nang dimakan pulang apa, Bu? Banyu dingin aja sidin. Nah, bagus jua tu, sihat awak. Banyu bamati, sihat jua ngitu awak, Bu. Mun ipin mun banyu dingin, nah, dulak jua nah. Dialih-alih ai, cuma nang baiknya, Bu. Memindahnya engkau akan amal atas adanya waktu yang lapang. Nah, dipindah amal tu waktu nang lapang, sama baamalan bulan nang sekira pas nang waktu pian lapang. Nah, ini nang aurannya di situ baamal kada mau kuat pian. Jadi handak bajikir, baamal itu nang waktu pina lapang. Baasar kah pina lapang, di pina aku baasar tu bamasak ikam. Bajuhur guring aku. Bamagrib pang jua, imbah magrib aku handak malihat TV dulu. Nah, baisa pang, baisa mata mangantuk habis ai. Nah, jadi aturnya itu pian malapanginya. Imbah magrib dasar lapang aturnya, Bu. Sembahyang magrib, sunat magrib, dua rakaat tobat, dua rakaat hajat, dua rakaat mangkada, kangapa katambahan jikir-jikir sampai ka isya. Maka kada kawa jua pula saban waktu, ada nang pina lapang, ada nang pina aur, kaina ai pulang dibaca-baca ngitu. Memindahnya engkau akan amal atas adanya waktu yang lapang, itu adalah daripada kebodohan diri. Amal kebaikan itu jangan ditunda-tunda pada waktu yang lapang mengerjakannya. Jadi amal kebaikan tu bila pina lapang tu jangan ditunda-tunda, jangan ditunda-tunda. Jadi sidin ngapa itu sama lawan kebodohan. Sudah lapang waktu kan diubah, jangan diubah-ubah. Kenapa? Karena mana kebaikan. Amal kebaikan itu jangan ditunda, jangan ditunda kaina-kaina, jangan. Makanya nang ada kalau bu nang disegerakan tu nang cepat, nang pertama mengawinakan anak, dua mambayar hutang, nang katiga batubat tu jangan ditunda-tunda. Batubat kaina-kaina kalu pina mati, mangawinakan anak kaina gin ja kada ganal lagi. Padahal inya handak balaki sudah, kawinakan, Bu. Asal urangnya nang bagus-bagus jua, urangnya napa? Bertanggung jawab dunia akhirat. Ada ngini dunia ja pina kucul jua, akhirat pina caruk jua, nang kada kawa dianu-anu, itu pula kaya yang diambil-ambil ai. Mun kawa nang baiknya dunia akhirat, artinya bu urangnya kina baik-baik haja, bausaha pulang, berarti itu tandanya nang bagus-bagus haja. Amal kebaikan itu jangan ditunda-tunda pada waktu yang lapang mengerjakannya. Umpama seseorang yang masih sibuk di dalam berusaha dunia, lalu ia berkata, "Nanti apabila aku sudah selesai pekerjaan ini, aku akan beramal." Sama pula kadang-kadang, amun di kita ini batubat, anu lagi sudah tuhakan dulu, nah itu luput jua. Atawa kaina-kaina gin ja baamal bila lapang. Pian ngini kada lapangnya, Bu. Sampai mati kada lapangnya. Aur tarus, sibuk tarus, siapa haja urangnya sibuk. Ipin aku jua kada sibuk, Bu, artinya ada kaauran tadi, apalagi urang sudah baranakan. Gaduh anak lah, bamasak lah, basupiring lah, basasapu lah, macam-macam kalu, Bu. Kasibukan tu pasti banyak, apalagi pian bagawi, sibuk jua. Nang itu ngapa? Lalu tampulu lapang di situ pian banyaki. Tampulu bamagrib, bila lapang, sudah sambahyang magrib, badiri pulang sidin mangkada pulang. Sudah mangkada, sunat pulang. Nah, itu ngarannya pas waktu nang sudah lapang. Kaina ada pian waktu sibuk. Nah, aku ja pin kada kawa babacaan lagi. Nah, kanapa ni manunggui mama uyuh? Ambil dulu nang wajibnya barang dulu, sembahyang dulu, sudah tuntung hanyar gaduh pulang. Nang itu pula. Bila limpat, wajib kena pian mangkada tadi. Makanya hati-hati, Bu, jangan sampai limpat tadi. Magrib sakalinya kada sembahyang, takambang isya urang, nah habis am waktunya pulang, itu wajib mangkada. Yaitu bersembahyang sunat. Nah, bersembahyang sunat jangan ditunda-tunda jua. Membaca Quran dan lainnya, amun waktu lapang. Orang yang seperti ini menunjukkan atas kebodohan. Jadi bila waktu lapang, Sembahyang sunat kada mau jua, baca Quran kada mau jua, sembahyang kada mau jua, itu ngapa urang sama lawan urangnya kebuduhan tampulu lapang. Karena dia membelakangkan amal kebaikan, didudiakannya amal kebaikan, membelakangakan amal kebaikan itu ngarannya didudiakannya. Makanya mun kawa itu jangan bulah. Orang yang seperti ini menunjukkan atas kebodohan. Jadi di sini ngapa? Waktu lapang, baca Quran kada mau jua, sembahyang kada mau jua, itu orang tu kebodohan. Karena dia membelakangkan amal kebaikan dan mengutamakan urusan dunia. Dia tidak tahu apakah besok atau lusa dia akan mati. Kita lambatakan bu isuk kah lusa kah kita kada tahu akan mati. Makanya ulun berpesan jangan lupa mun kawa membaca Qul huwallah 100 kali. Saya kira pian meninggal dalam keadaan syahid. Itu tabila kah pian waktunya bulah mahadang bemasak mamadirakan nasi kah kawa 100 kali. Mun manyiang iwak kada kawa pang, tangan kada kawa memicik. Tapi amun mahadang nasi sekira padar kawa duduk mahadang bulah. Nah ngitu, atau mambanam iwak kawa haja santai. Mun kawa jangan lupa membaca Qul huwallah 100 kali 24 jam. Saya kira ngitu sangu gasan mati. Saya kira mati dalam keadaan syahid. Dan boleh jadi pula ia tak sempat mengerjakan amal yang dicita-citakannya itu karena pekerjaan yang bertambah banyak. Dulu bila waktu lapang aku ja kena bilanya sudah pina lapang, sakalinya kaya belapang-lapang, tambah besibuk-sibuk tarus. Nah itu ngapa disebut ngarannya bulang kerugian tampulu lapang. Tampulu imbah magrib ngitu bulan nah sampai ka isya lapang ngitu, padahal ngitu waktu lapang bulan. Cuma kadang-kadang pian nang manyibukakan. Padahal berkaya makan nang bagus ngapa? Sebelum magrib, siang hari sudah itu nang bagus bulan. Cuma terserah pian aja pang makan itu bila waktu nang handak bamagrib kah, baisya kah. Cuma baibadah tatinggal kan, tapi kawa. Kanapa? Imbah magrib, sembahyang magrib tiga rakaat, sunat magrib dua rakaat, tobat dua rakaat, hajat dua rakaat. Nah, itu namanya termasuk sembahyang enam rakaat. Karena mengerjakan bertambah banyak atau berubah cita-citanya, maka oleh yang demikian hendaklah tiap-tiap kita bergantian mengerjakan amal kebaikan, meskipun di dalam berusaha untuk penghidupan-penghidupan dunia, supaya jangan keluputan waktu yang sangat mahal harganya. Waktu ini bu harganya mahal. Nah, kena kaya ini nah pulang talimpat. Minggu kaina amun betamuan lagi, amun sama lawan kaya ngini bisa kada sama lagi. Jadi nang tampulu sudah umur masih ada, waktu masih ada, sampatakan tampulu masih ada, kaina bisa habis. Kada tahu kalau bila kita minggu akan betamuan kah kada, kada tahu lagi. Makanya buati situ insya Allah bila ada izin Allah, dalam hatinya bu, insya Allah anu nah hati bila ada izin Allah nah dapat pahala besar pian. Artinya ingat lawan Allah, Allah rida, suka mendengar perkataan ada ini, iya pasti aja kina. Pasti buati insya Allah bila ada izin Allah atawa inggih, cuma hati ngapa insya Allah inggih kena, inggih kena, insya Allah tu jangan lupa. Bila pian kaya itu termasuk untung dunia, untung akhirat pun bauntung. Meskipun dalam berusaha untuk penghidupan supaya jangan keluputan waktu yang sangat mahal harganya. Tentang memelihara waktu, bacalah Tuhfatur Ragibin, la tatlub minhu ayyukhrijaka min halatin liyasta'milaka fima siwaha, falau aradaka lasta'malaka min ghairi ikhrajin. Artinya, janganlah engkau menuntut daripada Allah bahwa Ia, Allah, mengeluarkan engkau daripada satu hal pekerjaan supaya dikerjakannya. Artinya, janganlah engkau menuntut daripada Allah bahwa Ia, Allah, mengeluarkan engkau daripada satu hal pekerjaan supaya dikerjakannya engkau pada yang lainnya. Maksudnya, bule, jangan engkau menuntut daripada Allah bahwa ia mengeluarkan daripada satu pekerjaan. Maksudnya, bila bulinya pekerjaan ini bula kada cocok, kada cocok tu ngapa? Kada kawa baibadah. Mun kawa jangan bekerja ngitu. Cari pekerjaan ngitu nang kawa baibadah. Baibadah kawa, manuntut ilmu kawa, nah itu pas sembahyang kawa, itu pekerjaan pian. Kita ni bula pacangan matian kena barataan. Mun pian kada basangu, apa nang dibawa? Jadi tampulu ada waktu ngitu nang disampatakan sakira pian jangan merugi. Dunia kada rugi, akhirat kada rugi. Dunia ngapa, Bu? Baik, bule, kita kenapa, Bu? Bila urang baibadah ini ngapa dihormati urang, dimuliakan urang, urang kada mau maanui, menyakiti, kenapa? Urang takutan kalau pina mualat. Nah, kalau pina mualat, di dunia untung, bulik ke alam kubur, dapat pahala nang berlipat ganda. Itu termasuk alam surga. Dapat di situ pula pekerjaan kita. Janganlah engkau menuntut daripada Allah bahwa Ia mengeluarkan engkau dari satu hal pekerjaan supaya dikerjakannya engkau kepada barang yang lain. Maka jika Ia menghendaki, niscaya dikerjakannya engkau ketiadaan berkeluar daripada, dikerjakan engkau ketiadaan daripada berkeluar. Maksudnya, bila bagus-bagus pekerjaan, jangan keluar, asal kawa mengerjakan ibadah, kawa sembahyang, kawa. Nah, sambungannya pulang kena bula, perkataan musannif ini berhubungan dengan perkataan ma taraka minal jahli, dapat ulun sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami, ya Allah, mudahkanlah dunia kami dengan berkat rezekimu. Jika rezeki kami itu di langit, turunkan, ya Allah. Jika di bumi, keluarkan, ya Allah. Jika sulit, mudahkan, ya Allah. Jika haram, halalkan, ya Allah. Berkat nabimu, berkat rasulmu, berkat walimu, berkat kekasih-kekasihmu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.